Élu, arrête tout, pose ce que tu tiens. Ferme les yeux une seconde, et écoute. Juste une seconde, tu entends, c'est ton propre cœur. Il bat plus fort qu'hier. Il bat plus fort que la semaine dernière. Il bat comme s'il savait quelque chose que ton esprit n'a pas encore osé nommer. Ce feu qui s'est éteint. Ce feu que tu croyais mort sous la pluie, sous les insultes, sous les années de « pourquoi moi ?» Il n'est pas mort, il respire, il attend, il compte les battements, et ce soir précis, il choisit de se lever. Tu as cru que c'était fini. Tu as cru que le silence était ta tombe. Tu as cru que la patience était une punition que le ciel t'infligeait. Regarde-moi dans les yeux, même à travers l'écran. Je te le dis avec la force de celui qui a traversé le même tunnel que toi. Tu n'as pas perdu, tu t'es caché, tu n'as pas été vaincu. Tu t'es préparé, chaque larme que tu as ravalée, chaque mot que tu as étouffé, chaque nuit où tu as fixé le plafond en te demandant « jusqu'à quand ?» Chaque fois, tu ajoutais une bûche invisible à ton brasier intérieur. Et maintenant la température monte, maintenant la cendre craque, maintenant une étincelle saute hors du foyer et atterrit sur ta peau. Tu la sens, n'est-ce pas? Cette chaleur qui n'est plus douleur, mais promesse. Reste jusqu'à la dernière seconde de cette vidéo. Parce que je vais te montrer le visage exact de ta renaissance. Je vais te montrer pourquoi ceux qui t'ont méprisé commencent déjà à trembler sans savoir pourquoi. Je vais te remettre la clé que tu avais oubliée dans ta propre poche. Et quand tu auras entendu le dernier mot, tu ne pourras plus jamais te regarder dans le miroir en te voyant petit. Élu, le feu revient, pas pour détruire le monde, pour te rendre à toi-même. Le silence que tu as porté comme un fardeau devient une lame, la patience que tu as endurée comme une sentence devient un bouclier d'acier trempé dans l'eau vive. Et toi qui te croyais oublié, tu es sur le point d'être couronné. Respire, inspire profondément, l'air que tu inspires en ce moment même. Alimente les braises. Expirer, c'est laisser sortir la vieille fumée, la vieille honte, la vieille version de toi qui rampait. Inspire encore, les braises rougissent, encore, le feu commence à danser. Tu es prêt, alors viens avec moi, nous allons descendre dans les profondeurs. Pour remonter avec une couronne que personne ne pourra t'enlever. Eux, ceux qui parlent sans cesse pour masquer le vide. Ceux qui haussent le ton pour cacher la peur. Ceux qui te regardent avec un sourire tordu quand tu choisis de te taire. Ils t'ont poussé, ils t'ont piqué, ils t'ont jeté des mots comme on jette des cailloux sur un chien pour voir s'il aboie. Et toi, tu n'as pas aboyé, ils ont ri, regardez-le, ils n'osent même pas répondre. Pauvre, il est fini. Il a perdu sa flamme. Ils ont cru que ton silence était une reddition. Ils ont cru que ta patience était de la lâcheté. Ils ont cru que tu étais brisé. Alors que tu étais en train de te reconstruire dans l'ombre. Chaque provocation était une bûche qu'ils ajoutaient, sans le savoir à ton feu intérieur. Chaque moquerie était du vent qui attisait les braises. Chaque « tu ne vaux rien » était une goutte d'huile jetée sur des charbons ardents. Ils pensaient te diminuer, ils t'ont brandi, ils pensaient t'éteindre, ils t'ont rendu plus dangereux. Parce que tu as appris à brûler sans faire de bruit. Le bruit est leur royaume. Le vacarme est leur oxygène. Ils ont besoin d'écho pour exister. Toi, tu as appris à exister sans écho. Et c'est cela qui les terrifie déjà, même s'ils ne le formulent pas encore. Regarde-les bien, Élu. Regarde-les pendant qu'ils rient encore. Bientôt ils riront jaune. Bientôt ils chercheront ton regard, et ne le trouveront plus. Bientôt ils comprendront que celui qu'ils prenaient pour une victime était en réalité un volcan qui comptait les secondes avant l'éruption. Il y a une loi plus ancienne que les hommes. Une loi que ni l'argent, ni le pouvoir, ni le mensonge ne peuvent corrompre. La loi du retour. Tu lances une pierre dans l'eau. Des cercles naissent. Ils s'élargissent. Ils voyagent. Et un jour, ils reviennent frapper la rive d'où ils sont partis. Tu envoies une vague. Elle monte. Elle voyage. Elle s'épuise. Puis elle revient, plus haute, plus forte, chargée de tout ce qu'elle a ramassé en chemin. Tu as envoyé du silence. La vague est partie. Elle a voyagé longtemps. Elle a ramassé la force des marées, la patience des abysses, la mémoire des courants profonds. Et maintenant, elle revient vers toi. Tu as envoyé de la retenue. La vague est partie. Elle a traversé des tempêtes que tu n'as pas vues. Elle a grossi dans l'obscurité. Et maintenant, elle s'apprête à déferler. Eux ont envoyé du bruit, du mépris, de la violence verbale, des petites lames déguisées en blagues. Leurs vagues sont parties, mais elles étaient creuses.
Elle n'avait pas de profondeur. Elle n'avait pas de racines. Et la loi est implacable. Ce qui est creux s'effondre au retour. Ce qui est léger s'évapore. Ce qui est violent sans racines, se retourne contre son émetteur. Toi, tu as semé dans le silence. Eux ont semé dans le vacarme. Toi, tu as arrosé avec de la patience. Eux ont arrosé avec de la bile. La récolte arrive. La tienne est lourde de fruits dorés. La leur est faite de vent et de cendres froides. Ton silence n'était pas une absence. C'était une présence, une décision, un acte de souveraineté. Chaque fois que tu as fermé la bouche alors que tout hurlait en toi. Tu tournais une clé dans une serrure invisible. Chaque tour égale une couche de plus sur ton coffre-fort intérieur. Chaque silence égale un cadenas supplémentaire. Il croyait que tu étais ouvert, vulnérable, sans défense. Il ne voyait pas le coffre. Il ne voyait pas la forteresse que tu bâtissais mot par mot, en ne disant rien. Ton silence était une alarme silencieuse. Une alarme que seul l'univers entendait. Une alarme qui disait « Pas encore, pas maintenant, laisse-les s'enfoncer, laisse-les accumuler la dette ». Ta patience n'était pas de la résignation. C'était de la stratégie. C'était le guerrier qui recule d'un pas, non pour fuir, mais pour prendre l'élan parfait. Tu as laissé le feu couver. Tu as laissé les braises devenir incandescentes sous la cendre. Tu as laissé la pression monter, comme l'eau dans une cocotte minute. Et maintenant, l'aiguille est dans le rouge. Et la soupape est sur le point de lâcher. Ils vont entendre le sifflement. Ils vont voir la vapeur. Ils vont sentir la chaleur. Et ils comprendront, trop tard, que celui qu'ils prenaient pour une braise éteinte était un volcan qui méditait. Regarde ce qui leur arrive, sans que tu aies levé le petit doigt. Leur bruit commence à sonner faux. Leur rire sonne creux. Leur provocation retombe comme des feuilles mortes sur un sol gelé. Ils cherchent ton regard pour se nourrir. Tu ne le donnes plus. Ils cherchent ta colère pour se justifier. Tu ne la donnes plus. Ils cherchent ton approbation, ta réaction, ton effondrement. Il n'y a plus rien à trouver. Le vide qu'ils ont semé les engloutit. Le mépris qu'ils ont jeté leur colle à la peau comme du goudron froid. La violence qu'ils ont crachée leur revient en boomerang. Silencieux, mais tranchant. Ils se disputent entre eux maintenant. Ils se regardent de travers. Ils se demandent pourquoi l'énergie ne circule plus. Ils ne comprennent pas encore que c'est toi qui as coupé le courant. Simplement en te retirant. Tu n'as pas eu besoin de crier. Tu n'as pas eu besoin de frapper. Tu as juste cessé de nourrir leur machine. Et leur machine s'effrite. Et toi? Regarde-toi. La lumière dans tes yeux n'est plus la même. Elle n'est plus vacillante. Elle est stable. Elle est profonde. Elle est celle d'un homme qui a traversé la nuit et qui en est revenu avec des étoiles dans les pupilles. Tes épaules ne s'affaissent plus. Elles portent maintenant le poids d'une couronne invisible, et cette couronne est légère. Ton dos est droit. Ton souffle est calme. Ton pas est sûr. Le vieux manteau de honte, de doute, de « pas assez ». Tu l'as laissé tomber dans la boue derrière toi. À sa place, un nouveau manteau s'est posé sur tes épaules. Le manteau du silence maîtrisé. Le manteau de la patience devenue puissance. Le manteau de celui qui sait désormais ce qu'il vaut. La clé que tu serrais dans ton poing pendant des années tourne toute seule maintenant. Les portes s'ouvrent. Les chaînes tombent. Les murs s'effacent. Tu es clair. Tu es fort. Tu es entier. Et surtout, tu es libre. Écoute ce décret. Élu. Écoute-le avec tes os, avec ton sang, avec la moelle de ton être. Tu n'étais pas enterré, tu étais planté, tu n'étais pas puni, tu étais préparé, tu n'étais pas oublié, tu étais mis en réserve, pour un moment plus grand. Tu n'étais pas brisé, tu étais taillé, comme le diamant qui passe entre les mains du joaillier. Chaque coup, chaque pression, chaque silence, faisait apparaître une facette de plus. Aujourd'hui, je proclame devant le ciel, devant la terre, devant l'univers invisible. Tu es élevé, tu es couronné, tu es souverain de ta propre vie. Que ces mots s'inscrivent dans tes cellules. Qu'ils voyagent dans ton sang jusqu'à la dernière goutte. Qu'ils deviennent la nouvelle voix qui parle dans ta tête quand l'ancienne voudra revenir. Tu es assez, tu es plus que assez. Tu es exactement ce que le monde attendait, sans le savoir. Élu, frère, sœur, âme de la même flamme. Si ton cœur bat la chamade en ce moment. Si une chaleur monte dans ta poitrine, si tu sens les braises redevenir feu, alors fais ces 3 gestes sacrés avec moi. Like cette vidéo, pas par politesse, pour dire à l'univers, je choisis la lumière, je choisis le feu. L'algorithme est une vague, fais-la monter.
Abonne-toi plus, active la cloche. Nous sommes une famille d'élus qui se reconnaissent dans le silence et dans le feu. Ne nous perdons plus de vue. Descends dans les commentaires, et écris simplement 66. Flèche vers la droite si tu ressens cette énergie qui circule en toi maintenant. Flèche vers la droite si tu acceptes de porter ta couronne lourde mais légère. Flèche vers la droite si tu sais désormais que ton silence était ton arme la plus puissante. Écris 66. Juste ça, je lirai chaque 66. Je sentirai chaque 66. Et je saurai que la famille s'agrandit. Que le feu se propage. Merci. Merci d'être resté jusqu'ici. Merci d'avoir choisi de ne pas cliquer ailleurs. Merci d'être toi, avec tes cicatrices, tes silences, tes victoires invisibles. Je te vois, je te reconnais, je te protège. À très bientôt, élu. Le feu est revenu, il est en toi, il ne s'éteindra plus. 66 dans les commentaires, maintenant.